Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, weic Ziouv njiec taux naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix daaih benx dauh gu'nguaaz yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zipv weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zipv weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv cuotv seix daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Ziouv en hungh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo se yietc zungv longx nyei saah? Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh laengz bun Njoux Ziouv. Naaiv se yiem Camv Yiemc Ging-Sou nyei, se yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc, aengx yiem Tin Deic Douh 22 zaang 18 yiemc, aengx mingh taux Nzamc Leiz-Latc 18 zaang 15 yiemc, aengx caux Singx Nzung 110 zaang da'4 yiemc, aengx caux I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc, aengx caux Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc. Naaiv mbuo zorqv cuotv daaih mbaih jienv doqc mingh. Hnangv naaic doqc baac yietc kang aengx koi da'nyeic kang se siepv nyei. Se gorngv meih mbuo koi duqv hingh yietc longx, koi mv hingh nor mv benx haaix nyungc oc. Hnangv naaiv mbuo se juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux naaiv deix jauv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Tin Deic Douh 22 zaang 18 yiemc. Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv, weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Nzamc Leiz-Latc 18 zaang 15 yiemc. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, oix bun dauh douc waac mienh hnangv yie nor, yiem meih mbuo nyei gorx-youz mbu'ndongx cuotv daaih. Meih mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac. Singx Nzung 110 zaang da'4 yiemc. Ziouv laengz ngaengc waac gorngv, Nqa'haav zungv maiv tiuv hnyouv. Meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Men^ki^saa^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc. Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc. Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem E^faa^taa aac, yiem Yu^ndaa nyei bung buonc mbu'ndongx meih se yietc norm faix nyei mungv. Mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn-nyuonh se loz-hnoi, se yiem loz-hnoi dongh cor wuov daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, haiz hnangv gaax mbuo bieqc siang-hnyangx daaih maiv gaengh lauh nor, mv baac naaiv norm hnyangx zungv aengx oix nzengc aqv. Naaiv norm hnyangx aengx oix dorngx aqv. Mbuo nyei hnyangx yietv oix dorngx, mbuo ziouc hiuv duqv taux yietc norm mbuo nyei hlo haic nyei zipv, se dongh lungh ndiev mienh maiv maaih njien-youh wuov deix oix duqv njien-youh. Dongh lungh ndiev mienh maiv lamh hnamv dorngx wuov deix oix maaih lamh hnamv. Dongh lungh ndiev mienh maiv maaih baengh orn wuov deix yaac oix duqv baengh orn. Naaiv se dongh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc mietc. Ninh cingx daaih fungx ninh nyei ndoqc Dorn yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux maanc mienh wuov dongh naaiv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau cuotv daaih, nqa'haav Tin-Hungh aengx zeix Aa^ndam caux Haawaa, se dongh mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei ong-taaix gux-taaix-ngaeqv. Laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Laaix ninh mbuo zoux liuz zuiz dorngc Tin-Hungh, yiem naaic daaih ninh mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh aqv. Maaih zuiz daaih nqaeqv jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv dongh kuh yiem haic nyei dorngx, kuh yiem haic nyei huingx, cuotv mingh yiem ga'nyiec dongh kouv haic nyei dorngx aqv. Yiem ninh mbuo dorngc liuz zuiz, mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh benx ninh mbuo nyei fun, benx ninh mbuo nyei faqv. Ninh mbuo maaih zuiz, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo maaih zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh buatc yaac hiuv duqv gorngv, se laaix Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz, Yiem lungh ndiev se maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo lungh ndiev mienh cuotv aqv. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh cingx daaih laengz jienv waac bun mbuo. Dongh yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc wuov gorngv taux Haawaa nyei zeiv-fun oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv, naang yaac oix nyorqv Haawaa nyei zeiv-fun. Ei Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv naang se m'daaih Saadaan benx mienv nyei hungh aqv. Mbuo lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh haih noic duqv Saadaan, maiv maaih haaix dauh haih hingh jiex Saadaan. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, dongh Ging-Sou gorngv Haawaa nyei zeiv-fun wuov se nuqv taux Njoux Ziouv Yesu. Nqa'haav Tin-Hungh oix fungx ninh daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, meih haiz jiex naaiv deix jauv nyei fai? Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, se gorngv mbuo buatc nziouv douh douh nyei camv gau, guanh guanh nyei mingh bieqc hmei ongx oix nyanc hmei. Mv baac se gorngv ninh mbuo mingh bieqc hmei ongx nyanc hmei, ninh mbuo yietc zungv oix zuqc hmei yiemx ninh mbuo daic nzengc aqv. Ninh aengx naaic gaax, se gorngv mbuo oix njoux naaic deix nziouv cuotv, maiv bun nziouv ndortv hmei ongx daic nor, mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun ninh mbuo maengh baeqc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc daaux nqaang, maiv dungx mingh bieqc hmei ongx? Wuov dauh fin-saeng aengx gorngv, maaih nduqc diuc jauv mbuo haih bun nziouv maengh baeqc nor, mbuo oix zuqc benx nziouv daaih, mbuo cingx daaih haih mingh mbuox nziouv gorngv, maiv dungx mingh bieqc hmei ongx. Bieqc hmei ongx se yietc zungv daic nzengc aqv. Jiex mingh taux Tin Deic Douh 22 zaang 18 yiemc wuov gorngv, lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, yiem lungh ndiev nyei mienh nor, maiv gunv haaix dauh zoux hungh diex ndongc haaix butv zoih, haaix dauh butv-zoih mienh ndongc haaix butv zoih ndongc haaix hnamv mienh, mv baac dongh ninh hnamv nyei mienh, dongh ninh korv-lienh nyei mienh, dongh ninh oix nzie nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv maiv camv, weic zuqc lungh ndiev maanc fingx maanc guoqv mienh za'gengh camv haic. Maiv maaih haaix dauh lungh ndiev mienh haih ceix fuqv bun duqv nzoih. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dongh Apc^laa^ham nyei naaic dauh zeiv-fun, dongh nqa'haav oix daaih bun maanc mienh duqv fuqv wuov dauh, se gorngv taux njoux lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv aqv. Wuov dauh Njoux Ziouv se dongh Ziouv Yesu. Jiex mingh aengx yiem Nzamc Leiz-Latc 18 zaang 15 yiemc wuov gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix bun dauh douc waac mienh hnangv yie nor, yiem meih mbuo nyei gorx-youz mbu'ndongx cuotv daaih. Meih mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac. Naaiv yaac tengx mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh paaiv Mose daaih zoux ninh nyei douc waac mienh. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv lungh ndiev daaih douc Tin-Hungh nyei waac mbuox maanc mienh. Dongh Ging-Sou gorngv taux yiem gorx-youz mbu'ndongx, se maaih eix leiz gorngv, Mose yaac benx yietc dauh baamh mienh yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx. Yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh, mv baac ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh daaih benx baamh mienh hnangv Mose wuov nor. Oix zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv, Mose douc Tin-Hungh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh zungv muangx ninh nyei waac. Mv baac dongh I^saa^laa^en zoux hnyouv ngaengc maiv muangx Mose douc nyei waac nor, Tin-Hungh zungv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh jienv haic. Mbuo ganh nyei m'zing yaac duqv buatc jienv gorngv, da'faanh muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix ziouc duqv longx. Maaih mienh camv nyei duqv haiz kuv fienx se dongh Ging-Sou nyei waac wuov, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv njien-youh orn-lorqc. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, Meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Men^ki^se^ndekc nor. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Men^ki^se^ndekc se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei sai mienh. Ging-Sou yaac maiv gorngv taux Men^ki^se^ndekc cuotv seix nyei jauv. Ging-Sou yaac maiv gorngv taux Men^ki^se^ndekc guei seix nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hungh hec bieqc hnyouv nyei gorngv, Men^ki^se^ndekc se yietc liuz zoux Tin-Hungh nyei sai mienh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, dongh wuov dauh Njoux Ziouv taux daaih, ninh yaac oix hnangv Men^ki^se^ndekc nor yietc liuz zoux Tin-Hungh nyei sai mienh. Ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix nyei hnoi, lomh nzoih daaih naaiv baaux nzung ceng Ziouv, ceng mbuo Njoux Ziouv dongh njoux zuiz-mienh. Mbuo zuqc dor-ziec Tin-Hungh njoux en. Cingx daaih ih hnoi mbuo duqv gapv zunc, duqv daaih lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Tov mbuo mienh muoz maiv dungx faix hnyouv, lomh nzoih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh, kungx maaih Yesu ganh laengz daaih dingc. Yie mbuo yiem haaix se maaih longc jienv Tin-Hungh douc waac nyei mienh gorngv mbuo. Yiem longx hnyouv mbuo taux mienh muoz-doic, daaih oc mingh wuov baaix Njoux Ziouv, dongh ih hnoi cuotv seix wuov dauh Ziouv. Meih mbuo haiz liuz maiv dungx la'kuqv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh, kungx maaih Yesu ganh laengz daaih dingc. Yie mbuo yiem haaix se maaih longc jienv Tin-Hungh douc waac nyei mienh gorngv mbuo. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh yiem I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc gorngv, Tin-Hungh oix bun norm jangx-hoc, oix maaih dauh maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv yungz duqv dauh dorn daaih, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh, dauh dauh m'sieqv dorn cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev. Se gorngv ninh oix maaih dauh gu'nguaaz nor, ninh ndongc haaix zungv oix zuqc maaih dauh m'jangc dorn caux ninh bueix liuz, ninh cingx daaih haih maaih. Dongh ninh mbuo ganh haih gunv ninh mbuo ganh nyei buonv-sin nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo maiv la'guaih mingh hienx dauh hienx wuov dauh nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo maiv maaih gu'nguaaz, mv baac zuov taux ninh mbuo longc jienv nqox aqv, ninh mbuo benx auv benx nqox mi'aqv nor, ninh cingx daaih haih maaih gu'nguaaz hnangv. Naaiv mbuo yaac bieqc hnyouv nyei weic zuqc Tin-Hungh ganh zeix mbuo lungh ndiev mienh daaih m'daaih hnangv naaic nor. Yiem mbuo nyei Ging-Sou Tin Deic Douh, Tin-Hungh ganh zeix cuotv maanc nyungc maanc horngh daaih yiem naaiv ndau-beih. Maaih ga'naaiv-zuangx, maaih lomc nyei nyungc-nyungc ndiangx, nyungc-nyungc miev, nyungc-nyungc ga'naaiv aqv. Yaac caux jienv yiem lungh nyei norqc, caux jienv yiem ndau nyei hieh zoih saeng-kuv, Tin-Hungh buang waac gorngv, nyungc-nyungc ndiangx, nyungc-nyungc miev, nyungc-nyungc lai, zungv oix zuqc maaih ninh ganh nyei nyim haih douc jienv ninh nyei buonv mingh. Nyungc-nyungc yiem lungh nyei norqc, yiem ndau nyei saeng-kuv, Tin-Hungh yaac buang waac bun ninh mbuo hiaangx jienv mingh. Nyungc-nyungc saeng-kuv douc ninh ganh nyei buonv buangv lungh ndiev. Yiem ndoqv yiem suang yiem koiv nyei nyungc-nyungc mbiauz yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnangv naaic buang waac yaac hnangv naaic hatc ziangx ninh mbuo. Maiv gunv Ging-Sou maiv porv mengh bun mbuo lungh ndiev nyei mienh gorngv, bun Aa^ndam mbuo i hmuangv maaih dorn maaih sieqv buangv lungh ndiev. Maiv gunv Ging-Sou maiv gorngv muonc, mv baac mbuo buatc duqv zien nyei yiem Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix nduqc dauh m'jangc dorn daaih benx Aa^ndam. Ninh maiv maaih m'sieqv dorn, maiv maaih auv. Tin-Hungh buatc cingx daaih ninh mbuo maiv haih maaih dorn maaih fu'jueiv buangv lungh ndiev. Tin-Hungh cingx daaih aengx zeix dauh m'sieqv dorn heuc Haawaa daaih bun Aa^ndam longc zoux ninh nyei auv. Hnangv naaiv, Aa^ndam caux Haawaa cingx daaih haih maaih dorn maaih sieqv, maaih fun maaih faqv buangv lungh ndiev. Weic naaiv mbuo cingx daaih bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh zeix mienh maanh daaih, Tin-Hungh yaac bun leiz hatc jienv nyei. M'sieqv dorn maiv caux m'jangc dorn, m'sieqv dorn yaac maiv haih maaih gu'nguaaz. Yaac m'daaih dongh wuov norm ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh ninh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv cingx daaih dongh Ging-Sou gorngv wuov dauh m'sieqv dorn, maiv gunv ninh maiv caux m'jangc dorn bueix jiex, mv baac Ging-Sou gorngv Singx Lingh nyei qaqv yiem jienv wuov dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz nyei gu'nguaaz, ziouc tengx wuov dauh gu'nguaaz cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Jiex mingh taux Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc Ging-Sou yaac gorngv, O Mbetc^le^hem Mungv aac, yiem Yu^ndaa Deic-Bung meih se benx yietc norm faix haic nyei mungv, mv baac maiv dungx gamh nziex. Yie oix bun dauh yiem meih naaic cuotv seix daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn-baengx se yiem loz-hnoi fai yiem dongh cor wuov cuotv daaih. Weic naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv longx nyei gorngv, dongh Tin-Hungh laengz jienv nqa'haav oix maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Dongh Tin-Hungh laengz jienv waac yiem naaiv Ging-Sou ziex baeqv hnyangx nyei ziangh hoc jiex liuz, cingx daaih cuotv seix wuov dauh gu'nguaaz. Mv baac wuov dauh gu'nguaaz nyei gorn-baengx, wuov dauh gu'nguaaz nyei gorn-nyuonh daaih yiem gorn, yiem dongh cor wuov daaih. Hnangv naaiv, naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo, tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh maaih zuiz. Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh maaih hnoi zungv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh cingx daaih jaa-ndaangc gorngv ziangx, dongh Njoux Ziouv maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, ziex cin hnyangx, ziex baeqv hnyangx jiex daaih aqv. Mv baac Tin-Hungh hnangv naaiv jaa-ndaangc gorngv ziangx, weic bun mbuo jaa-ndaangc hiuv, weic bun mbuo jaa-ndaangc mbenc mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo jaa-ndaangc mbenc mbuo nyei eix, mbenc mbuo nyei maengc, zuqc duqv mbuo haiz longx, mbuo bieqc hnyouv, mbuo ziouc zieqv dongh Ging-Sou laengz bun mbuo wuov dauh Njoux Ziouv, aeqv, mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Naaiv se dongh Ging-Sou porv mengh bun mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh hiuv duqv gorngv, mbuo dauh dauh zungv maaih zuiz nyei, maaih hnoi mbuo zungv zuqc dingc zuiz aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx Njoux Ziouv fungx ninh njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux mbuo dongh naaiv. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung aengx tengx porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx deix Njoux Ziouv oix daaih nyei jauv. Yesu weu koi nyinh, Ging-Sou nyei zoih o, mbuo o bou cuotv guoqv o, jangx zunc o gingx zunc Ziouv weic Yesu aac, zien kuv fienx o, mbuo loz nyienx goiv eix zien Tin-Hungh. Ganh zunc weic kuv naaic fienx aac, mienh tin nyei ndiev o, zunc mbuo maanc lomh maanc duqv hiuv o zien. Corc maaih weic nyienh dorh yaac hiuv Ziouv o, yaac hiuv zien loz zien ziangh maengc o gorn. Zaangc Diex weic ziuc Ziouv weic zuoqv njoux nyei maengc o, ganh dorh ziangh maengc o, fongc Tin-Hungh, fongc horc weic lingh wuonh geuh Ziouv gouv o, cingx daaih hingh jiex jaax zien o fei. Corc maaih mienh dorh zoih hmuangx nyei caux Saadaan gunv loh weic mouc caux ndaauv. Oix zuqc naaiv mbuo nyei naaiv sienx kaux nyei Ziouv oc, cingx duqv bungx loz-nqoi zuiz-nimc oc jaaix. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac se benx kuv fienx nyei waac. Mbuo ganh doqc Ging-Sou fai mbuo haiz mienh gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, naaiv se benx kuv fienx aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh mienh nzung tengx jienv porv mengh nor, mbuo hiuv liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo yaac maiv horpc zuqc siou jienv weic mbuo ganh, mv baac mbuo horpc zuqc taan bun ganh dauh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo maaih deix maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, se gorngv meih yaac haiz naaiv deix waac nor, tov meih yaac longc hnyouv hnamv gaax oc. Se gorngv hnamv duqv tong nyei, tov caux jienv sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih ziouc oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun meih, ceix njien-youh baengh orn bun meih. Nqa'haav yietc liuz yaac duqv njien-youh maiv zuqc dingc zuiz. M'daaih hnangv Ging-Sou laengz bun yie yaac hnangv Ging-Sou laengz bun meih nor, Tin-Hungh laengz liuz waac bun meih yaac bun yie. Mv baac se gorngv mbuo maiv zoux mbuo nyei buonc, mbuo maiv zipv nor, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo nyei fuqv mbuo yaac maiv haih duqv zipv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, maaih deix nziex sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac nziex meih leih Tin-Hungh go, meih haiz naaiv deix waac yaac fih hnangv nyei, meih aengx goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, dongh zinh ndaangc meih mangh nyei baengh orn Tin-Hungh aengx oix jaa bun meih. Jangx jienv oc, maiv dungx zuov ziangh hoc. Se gorngv hnamv duqv tong nyei, caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh, sienx liuz za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx oc. Tov Tin-Hungh ceix sienx fim nyei fuqv caux ceix njoux en nyei fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.